Ethuna kumnandi ezilalini. Bakhona ke abantu balapha kwezilali zethu abahlala koKapa, abemkayo apha because of besithi kuyahlutsheka ezilalini, kunto ongakwazi usifumana, funeka uzifumana edolophini. Now ke kumnandi Western ndawo yaseKwaimani sinazo nebody store lapha, zikhona into ezibandayo, khona ingekhoyo, labo ufuna ntoni uyayifumana. Now ke sinawo ne-supermarket. Guys, kuphucukile endaweni yethu andifuna uxoka, and ilali ziyadevelopa kakhulu. Bakhona ke abantu abathi bephangela bezilali bahambe bohlala koMthatha, bohlala koMqanduli ezidolophini kuba besithi izinto zilimited ezilalini, into azifumaneki, akhona engafumanekiyo kule ndawo yethu yaseKwaimani. Bakhona abantu baseKwaimani ke abatshipe koKapa kukhula bangasabuyiyo, bazofika kungathi kusetown lapha. Kukhona ke abantu sabagqibela kudala ayisasithi noba uthenga iswiti nge-R1 oluka, uthenga iswiti mhlawumbi kanye uthenga iswiti ngenantuza nge-R1, uluka uzobetha icalculator kodwa iswiti yayazi uba yi-5 cents. So sibona ke noluka ke babesithengisela kudala, abantu abaninzi kuluka noba bamgqibela kudala, sathengisa sadlala ngamntu azimayibhile. So yeah, now ke kuphucukile endaweni yethu, akusekho loo nto funeka ume ngapha kwecounter ubize into, uyakwazi ukuzikhethela into oyifunayo. Siphume ke sihambe siyothenga iyogathi, mhlawumbi iyogathi awuzuthi uyifumane etown, ikhona guys iPharmalat ezilalini, mhlawumbi urhalela usele iRed Bull, yabo. So yeah, kumnandi kuthengiswa ne-uniform ke lapha apha eKwaimani, khona i-uniform nje bakho iyaskule lapha kufutshane around yaphampako, uniform iyafumaneka, khona nempahla, khona izihlangu, khona ingekhoyo. Now indawo yethu iyadevelopa. I'm so proud of indawo yethu ephucuke kangaka. Buyatshintsha ubomi ngoku, asizukwazi ze kuze sifumane izinto funeka siyobheka ezidolophini. Bendiphethe iPitbull ke, iPitbull ke iyazikhethela ke, ichoose ke iPitbull ayike yazikhethela imonster yayo. Ndathi ke lo mnganam mna ndisele iRed Bull yandazi. So yeah, kodwa ke drink ke niyayazi funeka nguyisele ke drink. Funeka umane usela namanzi, ngayiseli kakhulu, kodwa ke siyayiphatha time nePitbull. Enoke abantu babe offended ka bebona nje sele i-energy drink, kodwa ke yeah, sithenga ne-yogurt ke nePitbull. Yeah, funeka sizivise mnandi nenjam. Hoyinja akumnandanga yho, mnandanga. Uyazi ke laa nto yasezilala mentality, jonga ngona silibele ibhaskethi. Now ke yeah, iPitbull ihlonishiwe yaphathela ibhaskethi, kodwa ina nje into zakho soziphatha ngesandla, faka ibhaskethi. Khona nebhaskethi guys, izinto ebezisedolophini sinazo eKwaimani. Andazi ke noba urhalela itumato kona bakwenzeka ntoni, uthatha ubamba netumato, ndiyamnqanda hayi njalo ayeke itumato, asisangothenga tumato apha, sofuna nje ubuvulekishana obuncane ke sithi situtya kamnandi. Sihamba ke unaka imali kunjani, nto le bendingayazi unja. Yeah, unjalo funeka naye azifilishe indoda, arhola imali kwipokothi yakhe, ingahlela imali funeka iphume kufishi. Funeka imali ke benayo ipocket money yakhe, yazigcinela ke imali. Qha kafuneka ndimnike imali benezi because imali uvela uye emankazaneni, yabo. Yabheja kakhulu. So sabhatala ke yeah, yabo. So akubethwa calculator ngoku, yabo, khona ithili kade kubethwa calculator, oluka bethe calculator. Yabona uthi uthenga into elula man, uba ngajonga le i-change so uyazi, befama nawe uyayazi uluka, but lokhu uzobetha i-calculator. Yila mentality ke, yabo. But kunja ke nansi kuyichange ibuyisela kum, kodwa imali ibe yakhe. Ndithi hayi bo Pitbull ithi ina fish. So uyandithanda umnganami, uyakuthanda ushare. Unja ufundile guys, akhona ngayazi uyashare unja. So ndiyabulela ke unja xa kanti ngoba ndimqhelisa abantu into le bengayazi, ufundile. Guys, kumnandi endaweni, kumnandi eKwaimani. Uze eKwaimani, abantu abangayazi bangade bawutshona kude, ikhona indawo ethengisayo eKwaimani, ubone nePitbull, Adavide.